Akhir ini ada lagu yang lagi hit, yaitu lagu dari Mario G. Kalau yang judulnya Semata Karenamu. Oke, langsung aja menuju ke intro pertama dengan strumming down, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, down. Oke, di intro pertama chordnya ada C, lalu E minor, lalu F, lalu A minor, lalu G, dan F. Gampang toh, chord originalnya ada di D crest. Kalau ingin chord original, gak bisa chord gantung, pakai chord gampang, tapi di capo di sini, fret 3. Oke, langsung aja meluncur ke intro pertama dengan strumming-nya. Gapat. Down, down, up, down, up, down, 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 up, down. Setelah intro pertama selesai, langsung lanjut meluncur ke song pertama. Di song pertama chordnya gampang lagi, ada chord C, lalu chord G, lalu A minor, dan F. Oke, gampang toh, langsung aja meluncur ke song pertama dan kedua dengan strumming masih sama. Gampang. Keliru titik, gak masalah kan ya, soalnya kutu penyanyi he. Ya wajar lah. Setelah song 1, song 2 selesai, langsung lanjut ke song bridge. Di song bridge itu chordnya gampang lagi, ada D minor, lalu E minor, lalu F, lalu A minor, lalu G, lalu F, lalu D minor, lalu E minor lagi, lalu F, dan G. Kalau masih bingung, nanti di bawah ada chord dan liriknya. Oke, langsung aja meluncur ke song bridge dengan strumming masih sama. Gapat. Setelah song bridge selesai, langsung lanjut ke song ref. Di song ref itu chordnya gampang lagi, ada C, ada G, lalu A minor, lalu G, lalu F, lalu E minor, lalu D minor, dan G. Oke, langsung aja lanjut meluncur ke song ref dengan strumming masih sama. Gapat. Rasa tumbuh dari rasa curiga.
Okay, itu tadi setelah song ref selesai, langsung lanjut balik lagi ke song break. Okay, semoga video short ini bermanfaat dan berguna bagi Anda. Jangan lupa subscribe and like. Okay, matur nuwun.